roztrobili, witajcie. To ja, Niklaus, profesor, nie zafes habilitowany. Ja był w szoku, co to ostatnie wideo miało tyle łapków normalnie do wierchu, tyle tych ściuków, żeście nadawali, że normalnie ja był w szoku. Bez mała 800 ściuków do wierchu. Pięknie wam dziękuję. Mam nadzieję, co tym razem domy rada dobić do 1000. Bez to dowejcie. Dzisiaj tradycyjnie rozstojmili 3 śląskie słowa na dziś. Pierwsze słowo to już się szło kapnąć, tak myślę, czyli cigareta. Co to jest cigareta, każdy wie. I on nie zafes, bo ja nie kurza, nie? Cigareta odpalamy feuerzeugiem, albo trochę slami, nie? Albo trochę slami. Ja wam teraz pokażę. I nie do bajtlów, bo się zejść coś bez noc po tym, pa. Cigareta ma generalnie takie zastosowanie, że zabiją. No ja jeszcze żyję, ale jak długo? Wiecie, nawet jak ktoś nie kurzy, jak się ma taką cigareta i siedzicie kaś we szynku, pijecie się bier i podłazi do was kumpel i pada tak: chodź na plac na cigareta, nie? A ty się myślisz tak, ale ja nie kurza, nie? Ale mogę się wziąć taką cigareta, wyliżeć na plac, odpolisz się i się tak postoisz, nie? I się tak się, nie? I mocie recht, Później jak nikt nie patrzy, to za winkiel i ble! Drugie słowo na dziś, blaj. Pewnikiem żeście łażyli do budy, to wiecie co to jest blaj, nie? Blaj po polsku ołówek. Przyznajcie się, żeście przynajmniej raz w życiu zadupcyli taki z Ikei. Takim blajem idzie się coś pokryklać, albo coś szrajbnąć, bez przykład. Bez przykład rakieta. No i ostatnie słowo na dzisiaj. Korzeń. Korzeń, po polsku pieprz, jak to się go do nie pieprz, wieprza, pieprzem. Taki korzeń się dowomy do zupy. No i kaj tam chcecie. Ja wam teraz na końcu sprzedam taki jeden Ausdruck. Taką śląską mądrość. Słuchajcie, moi drodzy. Jak cię swędzi korzeń, to weź się łożyń. Łodymie tela. Łostowcie ciuka do wierchu. Szkrobnijcie mi jaki komentarz tam na dole. Dajcie mi jakie propozycje. Jakie słowa robimy następne. No. A ja idę luftować izba. Halo. Ja. Sam jo. A tam w to godo.